Imbere yo kuduga kw'ijambo, mu nkundire tubanze duhe icubahiro Imana mushobora byose, ko yatuzigamye kuva mu gatondo idushikana muri kino kibanza turi bazima. Mu ntiza amashi tuyihe icubahiro kibereye. Ni iteka gusubira guhura namwe, abantu beza mwambereye umugisha, mwamfashije mufata mu mugongo mu bitari bike nashoboye kurangura kuva ntanguye aya mabanga yo kuba Mama Burundi. Uno munsi twakoraniye ngaha ngo tubashikirize ivyaranguwe n'ibigiye kurangurwa mw'isi iza ndetse no mu myaka ikurikira. Sanzwe nisunga mu kurangura ibikorwa vy'igihugu canke ivyo nkora ku ruhara rwanje. Aho naho ndavuga ivyo nkora biciye mw'ishirahamwe Fondation Umugiraneza, ku ruhara rw'igihugu naho ivyo nkora mw'ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu muri Afrika vyishinze ry'iterambere, OPEDADE mu mpfunyapfunyo. Twagomba dufate kano kanya tubabwire muri make ibikorwa twakoze kandi tuzobandanya muri uno mwaka twaraye dutanguye. Twarafashije bimwe biboneka mu gikorwa co kurwanya ikiza coronavirus, mu gutanga ibikoresho vyo kwikingira ico kiza twahawe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'Ubushinwa, ndetse n'ivyo twahawe na Fondation Jack Ma. Twaragize amasekeza yo kwigisha abakenyezi b'indongozi gushika ku rwego rw'umutumba ukuntu twokwiteza imbere n'ukuntu twokwikingira ico kiza. Twaragize amasekeza bene ayo kugwaruka ruri mu mashure bari mu buruhuko, ndetse no kugwaruka rwari mu mashure. Twarashitse ku mashure mu ndaro kugira tubigishe, tubahe n'impanuro ngenderwako zizobabungabunga mu ndero y'ikirundi, ndetse gushika muri kazoza indero bazogendera gushika bageze no mu zabukuru. N'ubu tukibandanya gutanga impanuro muri urwo rwaruka, twaratanguje isekeza ryo kurandurana n'imizi indwara ziturutse ku gufungura nabi ku bana bari munsi y'imyaka 5. Ni isekeza twitiriye Malnutrition Zero au Burundi, rikaba rizobandanya gushika mu kiringo c'imyaka 5. Tukaba twizeye ko iyo ndwara izoba yaranduranywe n'imizi. Twatunganije isekeza ryo kurondera no kuvura abakenyezi bafise indwara zo mu kigo. Ubu mbere tukaba turiko turabubakira inyubakwa iteye igomwe aho bazohora bavurirwa. Ivyo tukaba twabikoze tumaze kubona ko aho bagwarira canke aho bakorera haga, kandi twabonye ko ata n'ivyumba bihari, ari naco gituma twasanze batira aho bakorerwa ivuriro ry'Igitega. Ibikorwa bijanye no kuryubaka ubu twatanguye, kandi abari ngaha batari bake ico gikorwa baragishigikiye bimwe biboneka. Reka mbanze ndabasebe mwihe amashi kuko ubu turageze kuri dare. Twarashigikiye bimwe biboneka rero ibikorwa bijanye no gufungurira abana ku mashure, bimwe bita cantine scolaire, kandi tukaba twiyemeje kuba abahetsi b'ico gikorwa, bamwe bita marraine mu gifaransa. Twaragendeye ibigo bireze imfuvyi, abageze mu zabukuru, abagendana ubumuga n'indwara ziturutse ku gufungura nabi mu ntara zitandukanye. Banyakubahwa mwitavye bino bikorwa, batumire bahire, ibyo byose tudondaguye, eka mbere n'ibindi muza gushikirizwa ku buryo bwiyaguye, byashobotse kubera ukwitanga kwanyu. Tukaba tubakengurukiye cyane, twizeye kandi ko muzobandanya kudushigikira, kuko turi kumwe twese bizoshoboka. Ivyo bikorwa rero bitera iteka abari mu bibazo bitandukanye, bikanatera iteka igihugu, kuko ivyo dukora vyunganira leta mu migambi yayo. Icifuzo cacu kukaba ari uko mu gihugu hadasubira kuba hakirangwa abantu bafise ibibazo biturutse ku ngorane bagize canke ku kutitabwaho. Nama nabivuze kandi nzobisubiramwo, kandi ndabisubiramwo, kandi ari hamwe Umurundi wese yokwitaho uwundi ari mu bibazo, ibigo bisanzwe bibakira nta ngorane zo kurengerwa vyogira. Hamwe ico gikorwa twese twokigira icacu, tuje hamwe rero, dushire hamwe inguvu, vyose bizoshoboka. Twasanze hari ibigo birera abana b'imfuvyi, aho usanga nk'umuntu umwe akurikirana nk'abana barenga batanu. Aho rero umwe wese yobifata mu ntoki, twosanga ivyo bigo vyorohewe mu kurangura ico gikorwa c'urukundo Imana yabahaye. Imbere yo kurangiza, twagira dufate kano kanya kugira dusubire tubakengurukire kubona mwitavye ubutumire twabahaye. Ni ikimenyetso kigaragaza ko turi ku rugamba rumwe, aho twifuza ko ata Murundi n'umwe yoba mu maganya no mu magorwa. Twifuza ko Abarundi n'ababubamwo, cane cane abana n'urwaruka, abakenyezi, borangwa n'amagara meza kandi bateye imbere, kuko urwaruka niko kazoza kacu. Niharambe Uburundi bwacu, niharambe gufashanya. Imana ibampezagirire. Murakoze.